I horoi koe i te rangi nei? Ooh, Nanny! Waha, i horoi koe? Kaua e māharahara. Āe, i horoi ahau, Nui. I horoi koe? Āe, i horoi koe, Nanny Tū? Āe. Hā, me haere tātou ki te whare o taku hoa kapu tī ai, nē? Ko tēhea te whare o tō hoa, Nan? Ko tērā whare kei kō. Me haere tātou. He hoa ōu? Ā, āe. Auē wā, kei hea te whakaute? Ko taku hē, me haere tātou. Āe. Koinei te whare o ngā kaumātua. Oh Nan, he ataahua rawa atu tēnei! Inā te rerehua o ngā putiputi! Āe, koinei te wāhi i tupu ai au i au e tamariki ana. Oh, Nan, kei hea ō hoa? Oh, kei rō whare, whai mai au! Ka pai! Ā, tēnā koe e hoa, kei te pēhea koe? Kei te pai ahau, Nanny Tū, kei te pēhea koe? Oh, kei te ora. Ko aku mokopuna ēnei, ko Nui tēnei, mihi mai Nui. Kia ora, Nan. Tēnā koe, Nui. Mwah. Ko Waha tēnei, mihi atu Waha. Kia ora. Tēnā koe, Waha. Oh, koe Tipu haere kōrua. Oh ae, kua tino tipu ngā puku. Ooh! Ah, nō reira. Oh, pēnei tonu tēnei wāhi i au e tamariki ana. Kāre anō kia tīni. Ā, e hoa, i rawe te noho tahi me te kōrero ki a koe. Engari, me hoki atu mātou ki te kāinga, kei te hōhā haere tēnei tokorua. Nan! Āe, kite au i tērā. Hmm. Hmm. Heoi, kia whakaahuatia tātou i mua i tō hokinga atu. Ai, ai, e tū, e tū. Mene, mene. Ka pai, Moko, ka pai. Hei konā e hoa. Haere rā koutou, haere. Ka kite. Nui, Waha. Nanny too, ka kite anō. Whītiki tātua. Ai, ka pai. Inā te toronga takeo ko tērā, Nan. Hei ā tau, me ako kōrua ki te noho tau. Hmm. Nanny, kei te tangi tō waea. Huh? Tēnā koa whakautua. Mauri ora! Koinei te waea o Nanny Tū. Ko wai koe? Ngā tuākana o Nanny Tū? Tuakana? Kei te taraiwa ia. Oh, ko ōku tuākana ērā. Ka pai. Āe, ki te haere rāua ki tō whare. Oh, me horo tā tātou hoki ki te kāinga. Āe. Whakaahuatia tātou moko. Toru, rua, tahi, pukana!